fun. Slovensko. Slovensko. Canada. I'd love to see the Canadian women win for sure, and the Canadian men win their side, and then go Slovakia. Držím Slovensko, ale asi Kanada. Verím chalanom, verím Slovensku. No, bodaj by to bolo Slovensko, ale tá Kanada vyzerá výborne. United States. Samozrejme Slovensko. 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 Yeah, I want to say Slovakia, but it's Canada. 100%. I wish Slovakia, but I think it's gonna be Canada. Verím Slovákom, našim chlapcom, ale myslím si, že to bude Kanada. Kanada. A už iba, keď si Slováci naši prehrajú s nimi vo finále. Budeme druhý. Naši prehrajú vo finále s Kanadou. Budeme druhý. Samotákač do toho. Canada. Slovensko. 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 Možno Kanada. Naši. Slovensko. Verím, že naši. Slováci. Česko. Is that even a question? Canada. Verím, že naši, alebo Kanada. I want to say Team USA, but Canada's looking pretty good, so one of the two.